Tere! Mina olen Piret Reni. Ma olen kunstnik ja looduskaitsega olen ma tegelenud nii kaua, kui ma mäletan. Juba siis, kui ma olin päris noor, toimus fosforiidisõda ja mulle tundus, et see, et inimesed seisavad looduse eest, on niivõrd vajalik ja oluline. Ja siis tuli Eesti Vabariik, nagu me teame, ja me kõik harjusime mõtlema, et meie riik hoiab loodust. Aga nüüd viimastel aastatel olen ma sattunud suhtlema rohkem loodusteadlastega, ökoloogidega ja looduskaitsjatega. Ja ma olen aru saanud, et tegelikult meie riike kaitse loodust. Meil on olemas küll seadused, aga neid nii väga ei jälgita. Ja tegelikult ei saa me üldse olla kindlad, et kui me ei nõua, et looduskaitse seadus jälgitaks ja jõustataks rohkem, et tegelikult ka meie lastele jääks loodust alles. Säiliks meie laste jaoks niivõrd, et loodus suudaks inimest nagu välja kannatada ja inimesele pakkuda kõiki neid looduse hüvesid, et inimene saaks üldse elus püsida. Ja seetõttu ma olengi nüüd aktiivselt tegutsenud koos seltskonnaga Päästame Eesti metsa. Iga metsameeleavalduse punkt tekib sellest kohast, kus kohapeal on need inimesed, kes tunnevad, et nende metsaga on midagi valesti või et nende loodust on tarvis kaitsta. Sest hästi paljud inimesed saavad aru, et tegelikult nad peavad ise näitama, et loodust on vaja kaitsta. Et see abstraktne riik ei suuda kaitsta nende koduümbruse loodust. Ja Tallinna metsameeleavaldusele ma kutsungi kõiki, kes hoolivad loodusest ja kes juhtuvad olema samal ajal Tallinnas. Me korraldame metsaketi. Tähendab, et me kutsume kõiki inimesi pühapäeval 16. augustil kell 1 Toompeale, et moodustada kett ümber Toompea, ümber Riigikogu. Palume kõigil kohale tulla enne poolt kahte, et iga üks leiaks selleks hetkeks oma koha selles ketis. Ja pärast, alates kella 2, on Hirve pargis selline perepikniku moodi istumine, kus me loeme ette petitsiooni, kus me peame kõnesid ja kus esinevad ka toredad muusikud. Nii et me kutsume kõiki tulema Hirve parki ja tundma ennast seal nii hästi, nagu me oleksime metsas.